Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? El día de hoy amigos vengo con un video acerca de lo que son los misfirings. Especialmente, bueno, el día de hoy vamos a estar trabajando en lo que es una Nissan Murano 2005. El problema por el cual viene es que tienen unos misfiring. Y para los que no saben qué es un misfiring, o más o menos para que sepan cuando es un misfiring, cuando se trata de, bueno, sobre todo lo sabemos cuando conectamos nuestro escáner y nos dice que es un misfiring en tal cilindro. Es una forma muy práctica de saberlo, pero cuando uno va manejando, lo que uno siente es que el carro como que pega unos brincos, como que a veces se quiere, como que el motor tiembla, como que el motor se menea de enfrente a atrás, así es lo que se siente, pero un golpeteo muy rápido. Entonces tengo lo que es, bueno, les voy a mostrar ahorita qué fue lo que más o menos es lo que yo sé. Bueno, en base a mi experiencia y en base a lo que me dice el escáner, tenemos un misfiring y no es, digamos, problema eléctrico. Tenemos, ya compré la tapa, compré las bujías y compré una bobina. ¿Por qué compré la bobina? Porque en este caso me está diciendo que una bobina no está trabajando, no está haciendo su trabajo y que tiene un misfiring. Entonces vamos a reemplazar las bujías, vamos a reemplazar la bobina que está mala y vamos a reemplazar la tapa de puntería, que es por la razón que les voy a dar una corta explicación ahorita. Bueno amigos, acá tengo la tapa y les dije que les voy a explicar la razón por la cual voy a reemplazar la tapa. Como ustedes saben, los motores 3.5 de Nissan, la verdad son de muy alta temperatura. No estamos diciendo que el motor ande más caliente de lo normal, es simple y sencillamente que el espacio entre las tapas está un poco, como que la temperatura influye más, como que la temperatura es más que en los otros motores. Este es el problema. Los sellos que están acá, que ustedes lo están viendo aquí adentro en estos tres, que son los tres cilindros donde van las tres bujías, van las tres bobinas. Muy bien, estos tienen unos pequeños sellos de hule que están acá, que impiden que el aceite de lo que es que circula arriba de la cabeza de la culata pase a lo que es la bujía, para que no tengamos un misfiring. Entonces, como estos sufren altas temperaturas, los sellos de hule se tuestan y pierden su función completamente. En ese caso, el aceite empieza a pasar a lo que es la bujía y lo que es la bobina. Cuando esto pasa, muchas veces el problema no va a ser, amigos, que el problema va a ser instantáneo cuando el aceite empieza a pasar. No, el problema se da a futuro. ¿Por qué se da a futuro? Porque el aceite, si ustedes se dan cuenta, cuando toca el hule lo que hace es arruinarlo, hacerlo como flexible. Entonces se va perdiendo lo que es, se podría decir, para explicarlo en términos sencillos, la chispa de la bobina se va a tierra y no llega a la bujía. Entonces ahí es cuando sucede el misfiring. Entonces no es nada más reemplazar lo que es la bobina o la bujía. Básicamente, y lo que yo les recomiendo es que revisen muy bien su tapa. En la mayoría de casos estoy 100% seguro que los sellos están tostados y el aceite se está yendo al cilindro. Muchos hacemos poner silicón y eso lo soluciona, pero por muy corto tiempo. Entonces, lo más recomendable, amigos, es comprar la tapa completa, reemplazarla con su respectivo sello de lo que es la tapa. Y en algunos casos, cuando no tenemos, o se podría decir, cuando tenemos el misfiring en la parte de atrás del motor y no tenemos misfiring en la parte de enfrente, cambiar las bobinas de la parte de atrás, de la parte de enfrente hacia la parte de atrás, que sabemos que estas están trabajando bien. Entonces, una vez haciendo esa, intercambiamos la de atrás, porque vamos a tener un código, dos códigos, tres códigos de bobinas malas. Muy bien, la razón por la cual les digo es poner las bujías, bueno, las bobinas que no tienen códigos en la parte de atrás
es porque hay que desarmar el intake manifold y es algo muy trabajoso, algo muy difícil. Entonces, para no hacer el trabajo dos veces, pasamos lo que son las bobinas que no tienen ningún código a la parte de atrás, y las que tienen códigos la ponemos en la parte de enfrente, porque para reemplazarlas nomás hay que quitar lo que es esa tapa plástica y están en la parte de arriba. Si no queremos invertir dinero o reemplazar la bobina, para probar si en realidad esté buena, o existen métodos para probarla si en realidad la bobina está buena. En este caso a mí no me gusta complicarme tanto y hacer las cosas a lo más cavernícola y fácil posible. Entonces, muy bien, la razón por la cual les digo es poner las bujías, bueno, las bobinas que no tienen códigos en la parte de atrás, es porque hay que desarmar el intake manifold y es algo muy trabajoso, algo muy difícil. Entonces, para no hacer el trabajo dos veces, pasamos lo que son las bobinas que no tienen ningún código a la parte de atrás, y las que tienen códigos la ponemos en la parte de enfrente, porque para reemplazarlas nomás hay que quitar lo que es esa tapa plástica y están en la parte de arriba. Una vez haciendo eso, si reemplazamos esta tapa, amigos, nos quitamos el problema de liqueo y nos quitamos el problema a futuro de que se nos va a arruinar otra bobina o vamos a tener X problemas, misfiring. Entonces, ya una vez haciendo eso, amigos, vamos a saber qué bobinas están buenas, o qué bobinas aparentan estar malas y están buenas. Ya haciendo eso, amigos, ya eso se podría dar por terminado en lo que es el video. Así es que este es un corto, se podría decir, va a ser un corto video. Voy a estar desarmando esto e igual les voy a estar haciendo el video para que vean el proceso de lo que hay que hacer en una Nissan 3.5. Eso sería todo por hoy, amigos, que tengan un buen día.